Тхьэм япэщӏыкӏэ къиухащ уафэмрэ щӏылъэмрэ. Щӏылъэр зэпцӏтэкъым икӏи нэщӏт. Кӏыфӏыгъэри щхьэщытт щыхупӏэ лъащӏэншэм. Тхьэм и псэри щыхуарзэрт псы щӏыӏум. Жиӏащ Тхьэм, Ирехъу нэху. Нэху хъуащ. Илъэгъуащ Тхьэм нэхугъэр зэрыфӏыр, икӏи къыхигъэкӏащ Тхьэм нэхугъэр кӏыфӏыгъэм. Нэхугъэм Тхьэм фӏищащ махуэ, кӏыфӏыгъэм жэщ. Хъуащ жэщ, щащ нэху, зы махуэт. Адэкӏэ жиӏащ Тхьэм, Къыщрехъу псыхум уафэлъащхьэ, икӏи къыгурырегъэкӏ абы псым псыр. Апхуэдэуи хъуащ. Къигъэщӏащ арати Тхьэм уафэлъащхьэ, абыкӏэ зэщхьэщигъэкӏащ уафэлъащхьэм и щӏагъ щӏэт псымрэ абы и щӏыӏум тет псымрэ. Апхуэдэуи хъуащ. Фӏищащ Тхьэм уафэлъащхьэм уафэ, хъуащ жэщ, щащ нэху, етӏуанэ махуэт. Щызэхурес уафэ щӏагъым щӏэт псыр зы щӏыпӏэм деж, икӏи кърехъу гъущапӏэ, жиӏащ Тхьэм. Апхуэдэуи хъуащ. Фӏищащ Тхьэм абы щӏылъэ. Псым и зэхуэсыпӏэхэм яфӏищащ хы. Илъэгъуащ Тхьэм ар зэрыфӏыр. Къыхрегъэкӏ щӏылъэм щхъуантӏагъэр, жылэ зиӏэ удзыр икӏи щӏыгум хэт жыгыу езым хуэдэ жылэ зиӏэ пхъэщхьэмыщхьэ къызыпыкӏэр, жиӏащ Тхьэм. Апхуэдэуи хъуащ. Къыхэкӏащ щӏылъэм щхъуантӏагъэр, езым хуэдэ жылэ зиӏэ удзыр, икӏи езым хуэдэ жылэ зиӏэ пхъэщхьэмыщхьэ къызыпыкӏэ жыгыр. Илъэгъуащ Тхьэм ар зэрыфӏыр. Хъуащ жэщ, щащ нэху, ещанэ махуэт. Къыщрехъу нэхунэхэр уафэлъащхьэм, жиӏащ Тхьэм, махуэр жэщым къыгуэкӏын папщӏэ. Ахэр нэщэнэу зэманхэр, махуэхэр, гъэхэр зэхэха хъун папщӏэ. Щрехъу ахэр уафэлъащхьэм нэхугъэ, щӏылъэм тепсэн папщӏэ. Апхуэдэуи хъуащ. Къигъэщӏащ Тхьэм нэхунэ ин дыдэу тӏу, нэхунэ нэхъ иным махуэр зригъэкӏуэн папщӏэ, нэхунэ нэхъ цӏыкӏум жэщыр зригъэкӏуэн папщӏэ. Къигъэщӏащ вагъуэхэри. Тхьэм ахэр уафэлъащхьэм щӏригъэувар щӏылъэм тепсэн папщӏэщ, махуэри жэщри зэрагъэкӏуэн папщӏэщ. Апхуэдэуи нэхугъэр кӏыфӏыгъэм къыхигъэкӏын папщӏэщ. Илъэгъуащ Тхьэм ар зэрыфӏыр. Хъуащ жэщ, щащ нэху, еплӏанэ махуэт. Жиӏащ Тхьэм. Кърырегъэщӏ псым псэ зиӏэ псэущхьэхэр. Къралъэтыхь къуалэбзухэми уэгум итрэ щӏым къыщхьэщыту. Къигъэщӏащ Тхьэм апхуэдэу бдзэжьейхэри, псым хэс нэгъуэщӏ псэущхьэ зэмылӏэужьыгъуэхэри. Къуалэбзу зэмылӏэужьыгъуэхэри илъэгъуащ Тхьэм ар зэрыфӏыр. Тхьэм и нэфӏ ящыхуащ абыхэм, мыр жиӏэурэ, Фылъхуэ, фыпӏэ, икӏи фыбагъуэ, икӏи хыӏухэм я псыр из фщӏы, къуалэбзухэри щребагъуэ щӏылъэм. Хъуащ жэщ, щащ нэху, етхуанэ махуэт. Жиӏащ адэкӏэ Тхьэм, кърырегъэщӏ щӏылъэм псэущхьэхэр езыхэм я лъэпкъыу, ӏэщхэри, хьэпщхупщхэри, щӏылъэ хьэкӏэкхъуэкӏэхэри езыхэм я лъэпкъыу. Апхуэдэуи хъуащ. Арати, къигъэщӏащ Тхьэм щӏылъэ хьэкӏэкхъуэкӏэхэри езыхэм я лъэпкъыу, ӏэщ лъэпкъхэри, щӏылъэм къыщызыпщыхь хьэпщхупщхэри езыхэм я лъэпкъыу. Илъэгъуащ Тхьэм ар зэрыфӏыр. Жиӏащ Тхьэм, Къэдгъэщӏынщ цӏыхур ди теплъэу. Дэ тхуэдэу. Икӏи яхурехъу ахэр тепщэ, хым хэс бдзэжьейхэми, уэгум щызелъатэ псоми, ӏэщми, щӏылъэ псоми. щӏылъэм къыщызыпщыхь хьэпщхупщ лъэпкъ псоми. Икӏи къигъэщӏащ Тхьэм цӏыхур езым и теплъэу. Езым хуэдэу къигъэщӏащ ар, цӏыхухъурэ цӏыхубзхэу къигъэщӏащ ахэр. Тхьэм и нэфӏ ящыхуащ абыхэми, яжриӏащ, Фылъхуэ, фыпӏэ икӏи фыбагъуэ, щӏылъэм тез фыхъуи, ар къэвгъэӏурыщӏэ, тепщэ фахуэхъу хым хэс бдзэжьейхэми, уэгум щызелъатэ псоми, щӏылъэм къыщызыпщыхь псоми, щӏылъэм тет хьэкӏэкхъуэкӏэ псоми, уэгум ит къуалэбзу псоми, псэ зыӏуту щӏылъэм къыщызыпщыхь псоми сэ естащ удз щхъуантӏэу щыӏэу хъуар шхыныгъуэу. Апхуэдэу хъуащ. Илъэгъуащ Тхьэм езым къигъэщӏа псори икӏи мис ар икъукӏэ фӏыщ. Жэщ хъуащ, нэху щащ, еханэ махуэт. Тхьэм и нэфӏ щыхуащ ебланэ махуэми, махуэ лъапӏэ ар ищӏащ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, а махуэм Тхьэм гупсэхугъуэ игъуэтащ езым къиуха ӏуэху псоми иужькӏэ. Аращ уафэмрэ щӏылъэмрэ я къэхъукӏар, Тхьэм ахэр къыщигъэщӏам, Зиусхьэну Тхьэм щӏылъэри уафэри щиухуам щыгъуэ. Тэрах и къуэ Ибрам, Хьэрину къалэтӏау и къуэрылъхур, и нысэ Зарайу, езым и къуэ Ибрам и фызыр зыщӏигъухэри, ахэр и гъусэу къыдэкӏащ Халдей къэралыгъуэм щыщ Ур къалэм, Ханаан щӏыналъэм кӏуэну, ауэ Харан нэсауэ ахэр къыщыувыӏащ абдежым. Тэрах илъэс щитӏрэ тхурэ къигъэщӏауэ щылӏащ Харан къэралыгъуэм. Зиусхьэным жриӏащ Ибрам, Икӏ уи щӏыналъэм, яхэкӏ уи лъэпкъэгъухэм, уи адэми и унэри къэбгыни кӏуэ, сэ уздэзгъэкӏуэну щӏыналъэм. Итӏанэ сэ къыптезгъэхъукӏынущ лъэпкъ ин дыдэ, си нэфӏ пщыхуэнущ, уи цӏэри згъэлъэгэнущ. Тхьэм и нэфӏ щыхуэныгъэр зыбгъэдэкӏынури уэращ. Арати, ежьащ Ибрам, Зиусхьэным абы къызэрыжриӏам тету. Абы щӏыгъуу ежьащ Лутӏэ. Ибрам илъэс блыщӏрэ тхурэ и ныбжьт Харан къыщикӏам щыгъуэ. Кӏуащ Ханаан щӏыналъэм, пхрикӏащ Ибрам и щӏыналъэм, Шехам щӏыпӏэм нэс, Морэ жыгеилъэм нэс. Щӏыналъэм а лъэхъэнэм щыпсэурт ханаан цӏыхухэр. Ежьащ ахэр Ханаан щӏыналъэм кӏуэн папщӏэ. Абдеж Зиусхьэныр Ибрам къыхуэзэри къыжриӏащ, Уэ къыптехъукӏыну цӏыхухэм естынущ сэ мы щӏыналъэр. Абдежым икӏри ежьащ ар бгымкӏэ, Бетел къуэкӏыпӏэмкӏэ икӏи и шэтырыр игъэуващ. Езым елъытауэ, къухьэпӏэмкӏэ Бетел щыӏэу, къуэкӏыпӏэмкӏэ Ай щыӏэу, абдежым Зиусхьэным къурмэн щӏыпӏэ къыхуиухуэри елъэӏуащ Зиусхьэным. Ибрами тэджыжри ипщэкӏэ кӏуэуэ адэкӏэ ежьащ. Щыгъаблэт а щӏыналъэм. Арати, ехащ Ибрам Мысырым, абы щыпсэуну. Ар Мысырым щынэблагъэм, и фыз Зарей жриӏащ мыпхуэдэу: Мис, сэ сощӏэ уэ уи теплъэкӏэ бзылъхугъэ дахэу узэрыщытыр. Мысырым и цӏыхухэм укъалъагъумэ, мыр мыбы и фызщ жаӏэнурэ, сэ саукӏынущ, ауэ уэ псэууэ укъагъэнэнущ. Атӏэ жыӏэ уэ узишыпхъуу, си ӏуэхур уэ уи хьэтыркӏэ фӏы хъун папщӏэ, си псэри уи фӏыгъэкӏэ къелын папщӏэ. Апхуэдэуи хъуащ Ибрам Мысырым къыщыкӏуэм. Мысыр цӏыхухэм ялъэгъуащ ар икъукӏэ бзылъхугъэ дахэу зэрыщытыр. Ар фирхьэуным и лӏакъуэлӏэшхэм къалъагъури, фирхьэуным хуаӏуэтащ абы и щытхъур. Икӏи яшащ Зарей фирхьэун унэм. Ибрам и ӏуэхухэр фӏы хъуат абы и хьэтыркӏэ. Иӏэт абы ӏэщ цӏыкӏуи, ӏэщышхуи, шыдхэри, унэӏутхэри, унэӏут бзылъхугъэхэри, къыдырхэри, махъшэхэри. Фирхьэуным Ибрам къриджэри жриӏащ, Сыт уэ къызэпщӏар? Щхьэ къызжумыӏарэ ар узэрифызыр? Щхьэ жыпӏат уэ ар си шыпхъущ жыпӏэу? Сэри ар фыз сщӏы пэтащ. Мис иджы уи фызыр здэшэжи кӏуэж. למה אמרת, אחותי היא, ויקח אותה לי לאישה. ועתה, הנה אשתך. קח ולך. Фирхьэуным унафэ яхуищӏащ цӏыхухэм абы теухуауи, ирагъэжьэжащ ари, абы и фызри, абы иӏа псори иратыжри. Ежьэжащ Ибрам Мысырым икӏыу ипщэкӏэ, и фызри езым бгъэдэлъ псори Лутӏэ щӏыгъуу. Ибрам икъукӏэ бейт ӏэщкӏи, дыжьынкӏи, дыщэкӏи, икӏи пищэрт абы ӏэхъуэ-пшахъуэныгъэм ипщэкӏэ къикӏрэ Бетелкӏэ кӏуэуэ, япэм езым и шэтырыр зэрыщыта щӏыпӏэу Бетелрэ Аямрэ я зэхуакум дэтым нэсу. Япэу езым иухуауэ щытыгъа къурмэнщӏыпӏэр здэщыӏэ щӏыпӏэм нэсу. Абдежми Ибрам щелъэӏуащ Зиусхьэным. Ибрам и гъусэу кӏуэ Лутӏэ иӏэт ӏэщ цӏыкӏуи ӏэщышхуи, шэтырхэри, икӏи къемэщӏэкӏырт абыхэм щӏыгур, зэгъусэу псэун папщӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абыхэм я мылъкухэр апхуэдизкӏэ куэдти, ахэр зэгъусэу псэуфыртэкъым. Арати, къыдэхъуащ зэдауэ Ибрам и ӏэщыхъуэхэмрэ Лутӏэ я ӏэщыхъуэхэмрэ яку. Жриӏащ Ибрам Лутӏэ итӏанэ, Къыдремыхъуэ уэри сэри, си мэлыхъуэхэми уи мэлыхъуэхэми дяку къайгъэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэ дызэӏыхьлыщ. Щӏыналъэ псори уи пащхьэ къилъкъэ? Атӏэ зыбгъэдэкӏи зэфӏэкӏащ. Уэ сэмэгумкӏэ укӏуэмэ, сэ ижьымкӏэ сыкӏуэнщ. Уэ ижьымкӏэ укӏуэрэ, сэ сэмэгумкӏэ. Лутӏэ и напӏэр къиӏэтри, къилъэгъуащ Иордан и ӏэшэлъашэ псори. А щӏыналъэр Зиусхьэным Содомрэ Гъэморрэкӏэ игъэкӏуэдын ипэ Цоар нэсу псыкӏэ гъэнщӏауэ зэрыщытар. Зиусхьэным и жыг хадэмрэ Мысыр щӏыналъэмрэ хуэдэу. И щхьэм папщӏэ Лутӏэ къыхихащ Иордан псым и ӏэшэлъашэ псори. Икӏи ежьащ Лутӏэ къуэкӏыпӏэмкӏэ, арати, зэхэкӏахэщ ахэр. Зиусхьэным жриӏащ Ибрам абы Лутӏэ хэкӏа нэужь, Къэӏэт уи напӏэхэр, икӏи уэ иджы уздэщыӏэ щӏыпӏэм иплъыкӏи, плъэ ищхъэрэкӏи, ипщэкӏи, къуэкӏыпӏэмкӏи, къухьэпӏэмкӏи. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, щӏыгуу уи нэм къиубыдыр зэрыщыту сэ уэстынущ уэри, уэ къыптехъукӏыну цӏыхухэми игъащӏэкӏэ фиӏэну. Згъэбэгъуэнущ уэ къыптехъукӏыну цӏыхухэр пшахъуэм хуэдэу. Зыгуэрым пшахъуэр ибжын хузэфӏэкӏмэ, уэ къыптехъукӏыну цӏыхухэри бжа хъунущ. Тэдж, къызэхэкӏухь мы щӏыналъэр и кӏыхьагъкӏи и бгъуагъкӏи, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сэ уэ уэстынущ ар. Апхуэдэу щыхъум, Содом пащтыхьри, ӏаморэ пащтыхьри, Адмэ пащтыхьри, Цевоим пащтыхьри, Белэ и пащтыхьу Цоар хъужри, къыдэкӏри Саддим аузым деж щезэуэн щӏадзащ абыхэм, пащтыхьиплӏыр тхум япэщӏэту. Содомрэ ӏаморэ я пащтыхь щӏэпхъуэжахэр абыхэм ихуащ. Адрейхэри бгыхэмкӏэ щӏэпхъуэжащ. Текӏуахэм Содомрэ ӏаморрэ я мылъку псори, я гъэтӏылъыгъэ псори яхьри кӏуэжащ. Апхуэдэу Ибрам и къуэшым и къуэ Лутӏэ Содом щыпсэумрэ абы и мылъкумрэ яубыдри кӏуэжащ. Къелахэм ящыщ зы къакӏуэри, хъыбар къригъэщӏащ Ибрам журтым. Ибрам и ӏыхьлыр гъэр хъуауэ щызэхихым, езым и унэм къыщалъхуа унэӏут щищрэ пщыкӏуийрэ ӏэщэкӏэ иузэдри, якӏэлъигъэпхъэращ бийхэм Дан нэс. Lot! Lot! Загуэшри езыри я унэӏутхэри ятеуащ абыхэм жэщым икӏи ахэр хигъащӏэри ихуащ Дамаск и сэмэгурабгъумкӏэ щыӏэ Ховэ нэс. Икӏи зыӏэщӏигъэхьэжащ мылъку псори, и ӏыхьлы Лутӏэ, абы и мылъкури, апхуэдэуи бзылъхугъэхэри цӏыхубэри. Салемы и пащтыхь Малхицедек абы къыприхьэжьащ щӏакхъуэрэ санэрэ. Ар Тхьэуэ я нэхъ лъагэм и тхьэгъэпст. Ар Тхьэм хуелъэӏуащ, и нэфӏ къыщыхуэнуи жиӏащ. Тхьэуэ я нэхъ лъагэу уафэмрэ щӏылъэмрэ я тепщэм Ибрам и нэфӏ щрехуэ. Тхьэуэ я нэхъ лъагэу уи бийхэр уи ӏэмыщӏэ изылъхьам щӏыхьышхуэр ейщ. Ибрам иритащ абы псом щыщуи ӏыхьэ пщӏанэр. Абдеж къыжриӏащ Содом пащтыхьым Ибрам, Цӏыхухэр къызэти, мылъкур уэ нащтэ. Ауэ Ибрам жриӏащ Содом пащтыхьым, Си ӏэр хузоӏэт Зиусхьэну Тхьэм я нэхъ лъагэм, уафэмрэ щӏылъэмрэ я тепщэм. Уэ сэ бей усщӏащ, Ибрам жумыӏэн щхьэкӏэ, ууейм щыщу уеблэмэ ӏуданэрэ вакъэ лъэпсрэ къэзмыщтэну. ואם אקח מכל אשר לך, ולא תאמר אני העשרתי את אברם? А къэхъукъащӏэхэм я ужькӏэ Зиусхьэныр Ибрам къыхуэлъагъуэри и псалъэ къылъигъэсащ, Умышынэ, Ибрам, сэ уэ сыуиӏумэхущ, уи ӏыхьэфӏыр ин хъунущ. Ибрам жиӏащ, Тепщэу Зиусхьэн, сыт уэ къызэптынур? Сэ быныншэу сыкъонэ. Си унагъуэр зезыгъакӏуэр Дамаск къалэм щыщ мы Элиезер арщ. Мис уэ къызэптакъым сэ бын, икӏи мис унагъуэ ӏуэхур зезыхьэр си лӏэужьщ. Абдеж Зиусхьэным и псалъэр абы къыхуехащ. Хъунукъым ар уи лӏэужь. Уэ уи пкъым къыпкърыкӏынуращ уи лӏэужь хъунур. Уафэм дэплъей, бжыт вагъуэхэр, ахуэр пхуэбжынумэ, адэкӏи къыжриӏащ абы. Апхуэдиз хъунущ къыптехъукӏынум я бжыгъэр. Ибрам и фӏэщ хъуащ Зиусхьэным жиӏар, абы къыхэкӏыуи Зиусхьэным абы пэжыгъэ иӏэу къилъытащ. Зиусхьэным къыжриӏащ абы, Мы щӏыналъэр ууей хъун папщӏэ, Халдей деж щыӏэ Ур къалэм укъыдэзыша Зиусхьэныр сэращ. Ибрам жиӏащ, Ди тепщэ Зиусхьэн, сыткӏэ къэсщӏэну а щӏыналъэр сысей зэрыхъунур? Зиусхьэным къыжриӏащ абы. Схуэгъэн сэ илъэсищ зи ныбжь жэмыщӏэ, илъэсищ зи ныбжь тӏы, тхьэрыкъуэ анэ, тхьэрыкъуэ шыр. Абы а псори хуигъэнащ, ахэр тӏууэ зэгуиупщӏыкӏри игъэтӏылъащ, зы ӏыхьэр адрейм пэщылъу, ауэ къуалэбзухэр иупщӏэтакъым. Къащхьэщылъэтащ абыхэм блащхъуэхэр, ауэ Ибрам ӏуихужырт ахэр. Дыгъэр щыкъухьэм жей куур къытеуащ Ибрам. Икӏи, мис, къыщхьэщыхьащ абы шынагъуэри кӏыфӏыгъэшхуэри. Абдеж Зиусхьэным къыжриӏащ Ибрам, Зэгъащӏэ, уэ къыпщӏэхъуэхэр езыхэм я мыщӏыналъэм хамэ зэрыщыхъунур, пщылӏыпӏэми зэрырагъэувэнур, илъэс щиплӏым и кӏуэцӏкӏэ хьэзаби зэрырагъэшэчынур. Ауэ сэ хьэкум тесщӏэнущ ахэр зыгъэпщылӏыну лъэпкъым. Абы и ужькӏэ ахэр къикӏыжынущ нэхъ мылъкушхуэ яӏэу. Дыгъэр къухьэу кӏыфӏ щыхъум, мис, хьэкум кърихум хуэдэу, ӏугъуэмрэ мафӏэмрэ дэкӏащ упщӏэтауэ щылъ псэущхьэхэм я зэхуакум. Зиусхьэным езымрэ Ибрамрэ ирищӏылӏащ зэгурыӏуэныгъэ мыр жиӏэри. Уэ къыптехъукӏынухэм изот сэ мы щӏыналъэр, Мысыр псым къыщыщӏэдзауэ псы ин дыдэм, Евфрат псым нэсу. Зэрей Ибрам и фызыр лъхуэртэкъым. Абы иӏэт унэӏут бзылъхугъэ, Хьэджар и цӏэу, Мысырым щыщу. Жриӏащ Зэрей Ибрам. Мис Зиусхьэным зэхуищӏащ си кӏуэцӏыр сымылъхуэн папщӏэ. Атӏэ, щӏыхьэ си унэӏут бзылъхугъэм деж, абы къыбгъэдэкӏыу сэ сабий сиӏэнкӏи хъунущ. Ибрам едэӏуащ Зэрей и псалъэм. Ибрам и фыз Зэрей и унэӏут бзылъхугъэр Мысырым щыщ Хъэджар иритащ ар фызу езым илӏ Ибрам. Щӏыхьащ ар Хъэджар деж, модрейри лъэщыджэ хъуащ. Лъэщыджэ зэрыхъуам гу щылъитэжым, абы зиусхьэн гуащэм нэмыплъ ириту щӏидзащ. Абы щыгъуэ жриӏащ Зэрей Ибрам, Си гукъеуэмкӏэ уэрщ къуаншэр, сэ уэстащ си унэӏут бзылъхугъэр, уекӏуэлӏэну, ауэ абы уэндэгъу зэрыхъуар щилъагъум, нэмыплъ къызиту щӏидзащ. Къытхурехъу Зиусхьэныр уэрэ сэрэ хеящӏэ. Ибрам жриӏащ Зэрей, Уи унэӏутыр уи ӏэмыщӏэ илъщ, уэ ещӏэ абы узыхуейр. הנה שפחתך בידך, עשי לה הטוב בעינייך. Зэрей дикъузэу щӏидзати, ар щӏэпхъуэжащ. Зиусхьэным и мелыӏычым ар къыщигъуэтащ къумым къыщыщӏэж псынэм деж, Шур хуэкӏуэ гъуэгум и гъунэгъу псынэм деж. Жриӏащ абы, Хъэджар, Зэрей и унэӏут, дэнэ укъикӏа, дэнэ укӏуэрэ? Абы жиӏащ, Си зиусхьэн гуащэ Зэрей и пащхьэ сыкъикӏри сыщӏэпхъуэжащ. Зиусхьэным и мелыӏычым абы къыжриӏащ, Уи бысым зиусхьэн гуащэм деж гъэзэжи, абы хуэжыӏэщӏэ. Згъэбэгъуэнущ уэ къыптехъукӏынухэм я бжыгъэр, ахэр зэрыкуэд дыдэм къыхэкӏыу пхуэмыбжыну. Мис уэ ууэндэгъущ, къуэ къыпхуалъхунущи, фӏэпщынущ абы цӏэуэ Исмэхьил, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, гу лъитащ Зиусхьэным уэ гугъуехьу пшэчым. Ар цӏыхухэм яхэтынущ шыд ӏэлым хуэдэу, абы я ӏэхэр псоми ятелъщ, псоми я ӏэхэр езым телъщ. Хъэджэр Ибрам къыхуилъхуащ къуэ. Ибрам и къуэу Хъэджэр къыхуилъхуам Исмэхьил цӏэуэ фӏищащ. Ибрам и ныбжьыр илъэс ищӏрэ хырэ хъурт Хъэджэр къуэ къыщыхуилъхуам щыгъуэ. Ибрам илъэс бгъущӏрэ бгъурэ щыхъум, Зиусхьэныр Ибрам къыхуэлъагъуэри къыжриӏащ, Псори зыхузэфӏэкӏ Тхьэр сэращ, щызекӏуэ си пащхьэ, икӏи лажьэ зыри къыхомыгъэху. Дэзгъэувэнущ сэ си зэгурыӏуэныгъэр Сарэрэ уэрэ ди зэхуакуми, икъукӏэ узгъэбэгъуэнущ уэ. Япэкӏэ уэ зэи къоджэжынукъым Ибрамкӏэ, атӏэ цӏэуэ уиӏэнущ Ибрэхьим, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сэ усщӏынущ лъэпкъ куэдым я адэ. Фэстынущ уэри уи лъэпкъ къыптехъукӏынуми щӏыналъэу уэ хамэу ущыпсэур, Ханаан щӏыналъэ псори зэрыщыту игъащӏэкӏэ фыщытепщэну, икӏи сахуэхъунущ абыхэм Тхьэ. Къыжриӏащ адэкӏэ Тхьэм Ибрэхьим, Атӏэ уэри гъэзащӏэ си зэрыгурыӏуэныгъэр, гъэзащӏэ уэри къыптехъукӏынухэми. Мыращ сэри фэри ди зэхуакум дэлъ зэгурыӏуэныгъэу вгъэзэщӏэн хуейр. Фэ къыфхэт цӏыхухъу псори сунэт пщӏын хуейщ къалъхуа нэужь еенэ махуэм. Сунэт ямыщӏа цӏыхухъуу зи лыфэ кӏапэр пезымыгъэупщӏар хэкӏуэдыкӏынущ езым и лъэпкъым, ди зэгурыӏуэныгъэр зэрикъутам щхьэкӏэ. Къыжриӏащ Тхьэм Ибрэхьим, Уи фыз Зэрей уемыджэ Зэрейкӏэ, атӏэ абы и цӏэу щрет Сарэ. Сэ си нэфӏ щыхуэнущ абыи, абы къыпкърыкӏауэ уэстынущ къуэ. Сарэ си нэфӏ щыхуэнурэ, Абы къытехъукӏынущ цӏыху лъэпкъхэри, цӏыху лъэпкъхэм я пащтыхьхэри къытехъукӏынущ абы. Ибрэхьим къэдыхьэшхри и щхьэ хужиӏэжащ, Къыхуэхъуну пӏэрэ илъэсищэ зи ныбжьым къуэ? Сарэу илъэс бгъущӏ хъури лъхуэну пӏэрэ? Жриӏащ Ибрэхьим Тхьэм. Нэгъуэщӏ мыхъуми Исмэхьил закъуэ щыпсэуащэрэт уи пащхьэм. Ауэ Тхьэм жиӏащ, Сарэ, уи фызым, къыпхуилъхунущ къуэ, икӏи фӏэпщынущ абы цӏэуэ Исхьэкъ. Мыкӏуэдыжын зэгурыӏуэныгъэ абыи, абы и ужькӏэ къытехъукӏынухэми ди зэхуакум дэслъхьэнущ сэ. Исмэхьил икъукӏэ згъэбэгъуэнущ. Пщы пщыкӏутӏ къытехъукӏынущ абы. Ауэ зэгурыӏуэныгъэр зыдэслъхьэнур сэрэ Исхьэкърэ ди зэхуакурщ. Илъэс къакӏуэ и мыпхуэдэ зэманым деж Сарэ ар къыпхуилъхунущ. Тхьэм Ибрэхьим къепсэлъэн иухри, итӏанэ дэкӏуеижащ уафэм. Зы махуэм сунэт ящӏащ Ибрэхьими абы и къуэ Исмэхьили. Абы и гъусэу сунэт ящӏащ абы и унэм щӏэс цӏыхухъу псори, унэм къыщалъхуахэри, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм я деж дыжьынкӏэ къыщащэхуахэри. Къыщыхуэлъэгъуащ абы Зиусхьэныр жыгеилъэ Мамре деж, махуэм и хуабэгъуэу ар шэтыр щӏыхьэпӏэм ӏусу. Ибрэхьим и напӏэхэр дрихьейрэ плъэмэ, мис, лӏищ къитщ и пащхьэм. Икӏи жиӏащ, Зиусхьэн, уэ уи пащхьэм деж уи нэфӏыр къыщыслъысмэ, ублэмыкӏ уи унэӏутым. Къахьынщ псы тӏэкӏуи, фтхьэщӏ фи лъакъуэхэр, зыщывгъэпсэху итӏанэ мы жыг щӏагъым. Сэри къэсхьынщ щӏакхъуи, фэри къыщӏевгъэбыдэнщ фигухэр. Итӏанэ фыкӏуэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, фэ фызыблэкӏыр фи унэӏутырщ. Абыхэм жаӏащ, Щӏэ уэ зэрыжыпӏэм хуэдэу. Ибрэхьим Сарэ деж шэтырым пӏащӏэу щӏыхьэри жриӏащ, Псынщӏэу хьэжыгъэ нэхъыфӏ дыдэм щыщу сатищ пщыи гъажьэ щӏакхъуэ мышыу. Итӏанэ жащ Ибрэхьим хъушэмкӏэ, къыхихуащ танэ дэгъуи, иритащ унэӏутым, модрейми ар епӏэщӏэкӏыу игъэхьэзыращ. Тхъуи, шеи, танэл гъэвари ихьри иригъэуващ и пащхьэм. Къыжраӏащ абыхэм, Дэнэ щыӏэ, Сарэ, уи фызыр? Абы жэуап итащ, Мыбдежым шэтырым щӏэсщ. Жиӏащ абыхэм ящыщ зым, Илъэс къакӏуэм сэ аргуэру мыбдежым мыпхуэдэ зэман дыдэм сыкъэкӏуэнущ, абы щыгъуэ иӏэнущ къуэ Сарэ, уи фызым. Сарэ къэдаӏуэрт абы и щӏыбагъым къыдэту, шэтыр щӏыхьэпӏэм деж щыту. Ауэ Ибрэхьимрэ Сарэрэ жьы хъуат, я ныбжькӏэ хэтӏэсат, фызхэм яӏэн хуейуэ къадекӏуэкӏри, Сарэ иӏэжтэкъым. Сарэ игукӏэ дыхьэшхащ, мыр жиӏэри: Сэ жьы сыхъуауэ, дауэ сиӏэн апхуэдэ гуфӏэгъуэ? Си зиусхьэнри жьы хъуащ. Жриӏащ Зиусхьэным Ибрэхьим: Сыт Сарэ щӏэдыхьэшхар? Пэж дыдэу сылъхуэну пӏэрэ сэ мыпхуэдэу жьы сыхъуауэ жиӏэу? Щыӏэ, Зиусхьэным хузэфӏэмыкӏын? Зэман хэхам деж сэ сыщыӏэнущ уи деж илъэс къакӏуэ, Сари къуэ иӏэнущ. Ауэ Сарэ зиумысыжакъым, жиӏащ: Сэ сыдыхьэшхакъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар къэшынэжат. Ауэ абы жиӏащ: Хьэуэ, уэ удыхьэшхащ. Къэтэджыжащ а лӏыхэр, абдежым икӏри ежьащ Содомым кӏуэну. Ибрэхьим ядэкӏуэтащ абыхэм, ахэр иригъэжьэну. Жиӏащ Зиусхьэным, Ибрэхьим пэж дыдэу къытехъукӏынущ лъэпкъ ин дыдэ икӏи лъэщ. Абы и хьэтыркӏи си нэфӏ ящыхуэнущ щӏылъэм тет псоми. Сэ къыхэсхащ ар езым и къуэхэми, езым и ужькӏэ къэнэну и унагъуэми пэжыгъэрэ захуагъэрэ ялэжьыну. Итӏанэ жиӏащ Зиусхьэным, Содомрэ ӏаморрэ я тхьэусыхэ макъыр ин дыдэщ, абыхэм я гуэныхьри икъукӏэ хьэлъэщ. Лӏыхэр абдеж къыӏукӏыжри Содом кӏуащ. Ауэ Ибрэхьим иджыри итт Зиусхьэным и пащхьэм. Ибрэхьим абы къыбгъэдыхьэри жиӏащ, Уэ дауэ бгъэкӏуэдын пэжыгъэ зыхэлъым и гъусэу пэжыгъэ зимыӏэри? Дэсынкӏэ хъунукъэ а къалэм пэжыгъэ зыхэлъ цӏыху щэ ныкъуэ? Ауэ уэ бгъэкӏуэдыну пӏэрэ ар итӏани? Хуэбгъэгъунукъэ а щӏыпӏэм пэжыгъэ зиӏэу абы дэс цӏыху щэ ныкъуэм я хьэтыркӏэ? Дауэ хъун уэ ар пщӏэну, пэжыгъэ зиӏэри зимыӏэри зэдэбгъэкӏуэдыну? Щӏылъэ псом я хеящӏэм дауэ лей зрихьэн? Зиусхьэным жиӏащ, Содом къалэм пэжыгъэ зиӏэ цӏыху щэ ныкъуэ щызгъуэтмэ, сэ абыхэм я хьэтыркӏэ а щӏыпӏэм зэрыщыту яхуэзгъэгъунущ. Мис сэ сытегушхуащ Зиусхьэным сепсэлъэну. Хъункӏэ хъунущ цӏыху пэжыгъэ зиӏэхэм я бжыгъэр щэ ныкъуэм нэсыным тху хущыщӏэу. Атӏэ а тхур зэрыримыкъум къыхэкӏыу уэ бгъэкӏуэдыну пӏэрэ къалэ псор? Абы жиӏащ, Згъэкӏуэдынкъым, абдежым плӏыщӏрэ тхурэ къыщызгъуэтмэ. Абдежым плӏыщӏ къыщыбгъуэтынкӏэ хъунукъэ? Тхьэм жиӏащ, Ар сщӏэнкъым плӏыщӏым я хьэтыркӏэ. Къремыгубжь Зиусхьэныр сэ бжесӏэнум папщӏэ. Абдеж щэщӏ щыбгъуэтынкӏэ хъунукъэ? Зиусхьэным жиӏащ, Сщӏэнкъым абдежым щэщӏ щызгъуэтмэ. Мис сэ таучэл сщӏащ Зиусхьэным жесӏэну. Абдеж тӏощӏ щыбгъуэтынкӏэ хъунукъэ? Зиусхьэным жиӏащ, Згъэкӏуэдынкъым тӏощӏым я хьэтыркӏэ. Къремыгубжь Зиусхьэныр иджыри сэ жысӏэнум папщӏэ. Абдежым щыбгъуэтынкӏэ хъунукъэ пщӏы? Зиусхьэным жиӏащ, Згъэкӏуэдынкъым пщӏым я хьэтыркӏэ. Арати, ӏукӏыжащ Зиусхьэныр, Ибрэхьим къепсэлъэныр щигъэтри. Ибрэхьим къигъэзэжащ езым и щӏыпӏэм. Икӏи къэкӏуащ а мелыӏычитӏыр Содом пщыхьэщхьэм, Содом и дыхьэпӏэ куэбжэм деж Лутӏэ щысу. Лутӏэ ахэр къилъагъури къэтэджащ абыхэм къапежьэну, щхьэщи ищӏащ щӏым нэс, икӏи жиӏащ, Си зиусхьэнхэ, фи унэӏутым и унэм фыныщӏыхьи, нэху фыкъыщекӏ, фтхьэщӏ фи лъакъуэхэри, нэху щымэ, фыкъэтэджынщи, фытехьэжынщ фи гъуэгум. Ауэ ар хуабжьу елъэӏурт абыхэм. Арати, ежьащ ахэр абы и деж кӏуэну икӏи щӏыхьащ абы и унэм. Ахэр жеину гъуэлъыжатэкъым, Содом къалэдэсхэм жьыи щӏэи унэр къыщаувыхьам. Лутӏэ къеджэри щӏашауэ къыжраӏэрт абы. Дэнэ щыӏэ уэ ныжэбэ къыпхуэкӏуа цӏыхухэр? Къытхущӏэш ахэр мыдэ, дэ декӏуэлӏэнущ абыхэм. Лутӏэ абы жриӏащ, Си къуэшхэ, фымыщӏэ ӏеягъэ. Мис сэ сиӏэщ иджыри цӏыхухъу зымыцӏыхуа пхъуитӏ. Нэхъыфӏщ ахэр фэ къыфхущӏэсшмэ, ефщӏэ абыхэм сыт фыхуейми. Ауэ мы цӏыхухэм зыри евмыщӏэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ахэр къеблэгъащ си деж. Ауэ абыхэм жаӏащ, Мис хэхэсыр, ар хуейуэ ара хьэкум ищӏэну? Иджы дэ уэтщӏэнщ абыхэм етщӏэнум нэхърэ нэхъ ӏей. Апхуэдэу щыхъум, а лӏыхэм цӏыхухэу унэ щӏыхьэпӏэм деж щытхэм я нэр иращӏащ, цӏыкӏуи ини ахэр гугъу ехьащ щӏыхьэпӏэр къахуэмыгъуэтурэ. Жраӏащ а хьэщӏэхэм Лутӏэ. Мы къалэр дэ дгъэкӏуэдынущ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ин дыдэщ абы дэсхэм ехьэлӏауэ. Зиусхьэным екӏуалӏэ тхьэусыхэ макъыр Зиусхьэным дэ дыкъигъэкӏуащ ар дгъэкӏуэдын папщӏэ. Пщэдджыжь пшэплъыр къыщищӏым, мелыӏычхэм щӏадзащ Лутӏэ ягъэпӏащӏэу, мыпхуэдэу жаӏэурэ, Тэдж, къащтэ уи фызымрэ уи пхъутӏ уэ къыббгъэдэсымрэ, къалэ хабзэншэм удэмыкӏуэдэн папщӏэ. Абы зиӏэжьэрти, а лӏыхэм Зиусхьэным и нэфӏ къазэрыщыхуам щхьэкӏэ, хузэгуэпауэ езыри, и фызри, и пхъуитӏри, и ӏэхэр яубыдри къыдашащ къалэм. Къегъэл уи псэр, укъызэмыплъэкӏ икӏи укъыщымыувыӏэ мы ӏэгъуэблагъэм. Зыщыгъэпщкӏу бгыщхьэм уадэмыкӏуэдын папщӏэ. Зиусхьэным къатрикӏащ Содомрэ ӏаморрэ уэшхым хуэдэу тхъуэбзащхъуэмрэ мафӏэмрэ, уафэм щыӏэ Зиусхьэным къыбгъэдэкӏыу. Итӏанэ зэтригъэщэхащ а къалэхэри, ӏэгъуэблагъэм щыӏэ псори, игъэкӏуэдащ а къалэм щыпсэу псори, щӏыналъэм къыщыкӏ псори. Ауэ Лутӏэ и фызыр щӏыбагъкӏэ къызэплъэкӏащ икӏи зэфӏэщэхащ шыгъу сэхым хуэдэу. Ибрэхьим пщэдджыжьым жьыуэ къэтэджри кӏуащ Зиусхьэным и пащхьэм щита щӏыпӏэм. Плъащ Содомрэ ӏаморрэ ӏэгъуэблагъэм псори къызэрыхиплъыхьри къилъэгъуащ, мес, ӏугъуэр къыхокӏ щӏыгум, хьэкум къикӏым хуэдэу. Лутӏэ Цоар къыдэкӏри, щӏидзащ бгы дурэшым щыпсэууэ. Абы щӏыгъут и пхъуитӏыр, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, шынэрт Цоар щыпсэун. Щыпсэурт, арати, бгъуэнщӏагъым, абы и гъусэт и пхъуитӏри. Ибрэхьим абдеж зыщиӏэтщ, ипщэкӏэ кӏуэри, Кадесрэ Шуррэ я зэхуакум деж щытӏысащ, Герар дежи щыӏащ зэман гуэркӏэ. Ибрэхьим жиӏащ езым и фыз Сарэ щхьэкӏэ: Ар си шыпхъущ. Герар и пащтыхь Авималах игъакӏуэри къригъэшащ Сарэ. Тхьэр Авималах жэщым пщӏыхьым хэту къыхуэлъагъуэри къыжриӏащ абы: Улӏэнущ уэ къэпщта бзылъхугъэм щхьэкӏэ, сыту жыпӏэмэ абы лӏы иӏэщ. Икӏи ущысхъумащ си пащхьэм деж гуэныхь щыблэжьыным, абы къыхэкӏыуи абы уезгъэӏусакъым. Атӏэ иджы етыж фызыр лӏым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ ар бегъымбарщ, Тхьэм пхуелъэӏунурэ уэри упсэунущ. Ауэ йомытыжмэ, и зэгъащӏэ ӏэмал имыӏэу уэри ууей псори фызэрылӏэнур. Адэкӏэ Авималах Ибрэхьим къриджэри жриӏащ абы: Сыт уэ къыдэпщӏар? Уэркӏэ сыт гуэныхьу злэжьар? Сэри си пащтыхьыгъуэми гуэныхь ин дыдэр къытщхьэщыбгъэхьэн хуэдэу. Ибрэхьим жиӏащ: Сэ сегупсысащ, щыӏэкъым мы щӏыпӏэм Тхьэм и фӏэлӏыкӏ. Сэри саукӏынщ си фызым щхьэкӏэ. Пэж дыдэуи ар си шыпхъущ, ар си адэм ипхъущ, ауэ си анэм ипхъукъым. Сэ си фызри хъуащ. Си адэм и унэм сыкъыщӏишу Тхьэм сыщришэжьам щыгъуэ, сэ абы къызжиӏащ: Мыбыкӏэ си хьэтыр къэлъагъуи, сыт хуэдэ щӏыпӏэ дыкӏуэми, дэнэ дежи щыжыӏэ сэр щхьэкӏэ. Мыр си дэлъхущ, жыӏи. Авималах Ибрэхьим иритыжащ абы и фыз Сари. Жиӏащ адэкӏэ Авималах: Мис си щӏыналъэр илъщ уи пащхьэм. Щыпсэу уэ уздыфӏэфӏым деж. Къеплъащ нэфӏкӏэ Зиусхьэныр Сарэ зэрыжиӏэгъам хуэдэу. Икӏи Зиусхьэным жиӏауэ щытар къыхуищӏащ Сарэ. Сарэ уэндэгъу хъури, къыхуилъхуащ къуэ Ибрэхьим, ар жьы хъуами, Тхьэм абы къриухылӏауэ щыта пӏалъэм. Фӏищащ Ибрэхьим къуэ къыхуалъхуам Исхьэкъ. Икӏи Ибрэхьим Исхьэкъыр сунэт ищӏащ, Тхьэм абы унафэ къызэрыхуищӏам хуэдэу. Ибрэхьим илъэсищэ хъурт абы и къуэ Исхьэкъ къыщыхуэхъуам щыгъуэ. Сабийр жэпхъри бгъафэм къыщӏачащ. Исхьэкъ бгъафэм къыщыщӏача махуэм Ибрэхьим ефэ-ешхэшхуэ ищӏащ. Жиӏащ абы щыгъуэ Сарэ. Дыхьэшхэн къызищӏащ Тхьэм. Си хъыбар хэт зэхихми, дыхьэшхынщ. Жиӏащ абы адэкӏи, Хэт жриӏэфынт Ибрэхьим, Сарэ быдз иригъэфэнущ сабий жиӏэу, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, жьы хъуауэ къилъхуащ абы къуэ. Гу лъитащ Сарэ Мысырым щыщ бзылъхугъэ Хьэджарэ Ибрэхьим къыхуилъхуа къуэр Исхьэкъ дэджэгуу. Икӏи жриӏащ Ибрэхьим, Дэху мы унэӏут бзылъхугъэри абы и къуэри. Мы унэӏутым и къуэр сэ си Исхьэкъ мылъкукӏэ ӏыхьэгъу дэхъу хъунукъым. Ибрэхьим къыщыхъуащ ар и къуэм дежкӏэ мыщӏагъуэу. Ауэ Тхьэм къыжриӏащ Ибрэхьим, Умынэщхъей ныбжьыщӏэмрэ уи унэӏут бзылъхугъэмрэ папщӏэ. Сарэ сыт къыбжиӏэми, едаӏуэ абы и псалъэм. Исхьэкъ къытехъукӏыну цӏыхухэращ уэ уи бын пэжкӏэ зэджэнухэр. Унэӏутым и къуэми сэ къытезгъэхъукӏынущ лъэпкъ, ар уэ къыппкърыкӏащи. Ибрэхьим къэтэджащ пщэдджыжьым жьыуэ, къищтэщ щӏакхъуэрэ псы фэндри иритащ Хьэджэр, ахэр абы и дамэхэм трилъхьэри, сабийр и гъусэу иутӏыпщащ ар. Ар ежьэри къыщикӏухьащ Беэр-Шэва къумым. Фэндым псы итыжтэкъыми, абы къыщигъэнащ сабийр чыцэ гуэрым деж. Езыр ӏукӏри ежьэжащ, щытӏысащ жыжьэу, зы шабзэ уэгъуэкӏэ пэжыжьэу. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы жиӏащ, Сыхуейкъым слъагъуну сабийр зэрылӏэр. Къызэхихащ Тхьэм сабийм и макъыр. Тхьэм и мелыӏычыр уафэм къыхуеджыхри, Хьэджар къыжриӏащ, Сыт уи лажьэр, Хьэджар? Умышынэ, Тхьэм зэхихащ сабийм и макъыр. Тхьэм къызэтрихащ абы и нэхэр, икӏи Хьэджар илъэгъуащ псы зэрыт псыкъуийр. Кӏуэри фэндым изу псы къригъэхъуащ, псы иригъэфащ сабийр. Тхьэм къихъумэрт сабийр. Арати, ар ин хъуащ, къумми щыпсэун щӏидзащ, къыхэкӏащ абы шабзауэ. Икӏи къэхъуащ а зэманым Авималах езым и дзэпщ Пилох и гъусэу къыжриӏащ Ибрэхьим, Уэ уи гъусэщ Тхьэр сытым дежи, сыт пщӏэми, тхьэлъанэ къысхуэщӏ иджы ауэ щыхъукӏэ. Тхьэм и цӏэкӏэ ди жагъуэ къыумыщӏыну, сэри, си къуэми, си къуэрылъхуми. Сэ фӏыуэ сызэрыпхущытым хуэдэу, уэри фӏыуэ укъысхущытыжыну, сэри си щӏыналъэу уэ узыщыхьэщӏэми. Жиӏащ Ибрэхьим, Си тхьэлъанэщ. Абдеж Ибрэхьим егиящ Авимэлах, абы и унэӏутхэм псыкъуийр зэрытрахам папщӏэ. Ауэ Авимэлах жиӏащ, Сщӏэркъым ар зыщӏар, уэри къызжепӏакъым, сэ уеблэмэ зэхэсхагъэххэкъым абы и гугъу иджыри къэс. Ибрэхьим и ӏэщ цӏыкӏухэм ящыщу щынэбзибл къыхидзащ, щхьэщэ ищӏащ. Авимэлах къыжриӏащ Ибрэхьим, Мыбдежым щхьэхуэу къэбгъэува щынэбзиблым сыт къикӏыр? Ибрэхьим жиӏащ, Мы щынэбзиблыр них си ӏэмыщӏэ, сэ мы псыкъуийр къызэрыстӏам и щыхьэт схуэхъун папщӏэ. Абы къыхэкӏыуи фӏищащ а щӏыпӏэм Беэр-Шэва. А къэхъукъащӏэхэм я ужькӏэ Тхьэм игъэунэхуащ Ибрэхьим мыр къыжриӏэри, Ибрэхьим, сымис сэ, жиӏащ абы. Тхьэм жиӏащ, Къащтэ уи къуэр, фӏыуэ плъагъу уи къуэ закъуэр, Исхьэкъыр. Морие щӏыналъэм кӏуэи, абдежым къурмэныпхъэу щыгъэс, ар бгыхэм ящыщу сэ уэзгъэлъэгъуну зым и щыгум. Ибрэхьим къэтэджащ пщэдджыжьым жьыуэ, и шыдым уанэ трилъхьащ, здришэжьащ и унэӏутхэм ящыщу тӏурэ и къуэ Исхьэкърэ. Ещанэ махуэм Ибрэхьим и напӏэри иӏэтри, адэ жыжьэу къыщилъэгъуащ а щӏыпӏэр. Яжриӏащ Ибрэхьим и унэӏутитӏым, Фыкъанэ мыбдежым, шыдым фригъусэу. Си къуэри сэри абы дыкӏуэнщи, Тхьэм делъэӏунщ, итӏанэ фи деж къэдгъэзэжынщ. Ибрэхьим мафӏэ зэрищӏыну пхъэр къищтэри, трилъхьащ и къуэ Исхьэкъым и дамэхэм. Езым мафӏэрэ сэрэ къыздищтэри, ежьащ тӏури зэгъусэу. Исхьэкъ жриӏэу и адэ Ибрэхьим мыпхуэдэу жиӏащ, Си адэ, мис мафӏэри пхъэри, атӏэ дэнэ щыӏэ къурмэныпхъэу дгъэсыну щынэр? Ибрэхьим жиӏащ, Тхьэм къыхухихынущ къурмэныпхъэу езым хуэдгъэсыну щынэр, си къуэ. Щиухуащ абдежым Ибрэхьим къурмэн щӏыпӏэ, трилъхьащ пхъэр. Ишиящ Ибрэхьим и ӏэр, къищтащ сэр, и къуэр иукӏын папщӏэ. Ауэ Зиусхьэным и мэлэӏычыр уафэм къыхуеджыхри къыжриӏащ абы, Ибрэхьим, Ибрэхьим, хуумыӏэт уи ӏэр ныбжьыщӏэм, йумыщӏэ абы зыри, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, иджы сэ сощӏэ уэ Тхьэм узэрыщышынэр икӏи сэр папщӏэ уи къуэм, уи къуэ закъуэм узэрыщымысхьар. Абдеж Ибрэхьим и напӏэр иӏэтри илъэгъуащ. Мес, и щӏыбагъымкӏэ тӏыр бжакъуэхэмкӏэ шэнауэ чыцэм хэтщ. Зиусхьэным и мелыӏычыр уафэм къыхуеджыхри, Ибрэхьим къыжриӏащ, Псалъэ быдэкӏэ жызоӏэ, уэ мы ӏуэхур зэрыпщӏам щхьэкӏэ, икӏи уи къуэм, уи къуэ закъуэм узэрыщымысхьам щхьэкӏэ, си нэфӏ ныпщыхуэнущ. Уэ къыптехъукӏыну бынхэри згъэбэгъуэнущ, уафэм ит вагъуэхэмрэ хы ӏуфэм ӏулъ пшахъуэмрэ я бжыгъэм хуэдизу, икӏи къаӏэщӏыхьэнущ уэ къыптехъукӏыну бынхэм я бийхэм я къалэхэр. Уэ къыптехъукӏыну бынхэм я хьэтыркӏэ, дунейм и лъэпкъ псоми си нэфӏ ящыхуэнущ, си псалъэм укъызэредэӏуам папщӏэ.